Apui beuhu ya. Ya. Manok ka siap. Bumbu ka siap mandum, tinggai apui sagai. Ya. Bu ka siap empat, ka iya apui. Kita akan sagun manok. Lagi nunggu kawan di simpang pu ya. Simpang Epson. Yang kita ke agenda hari ini adalah sagun manok, lagi tunggu kawan di simpang Epson. Jadi soe-soe padub tu mandum? Oh, kita ada Keurupuk ah, bek. Apa nak keurupuk, keurupuk ya? Nak keurupuk, tok kodeh kok ramé tu. Nanti pan nak rumah keurupuk cit, Pak. Tamang ngai Dodi lé. Dua, ha. Lagi kawan sudah datang. Padub aré ka, Bah? Sip. Ni padub saboh nyang blah? 10.000. Beli u dulu, eh. Nah, kita teman. Saya tanya kelapa dulu. Dia beli hana? Tapi di tempat kelapa di tempat yang kedua. Nah, dia jadi FDU nyoe. Oke, kita beli gorengan juga. Waduh, sikrek. Sikrek apa pada kabloe, man? Lampu, lampu, yo. Oh, jadi sih. Padub kabloe, kabloe, man? Padub kabloe, kabloe, man? Padub kabloe? Ya. Oke, gitu. Beli bumbu dulu, beli kelapa, santan, beli Ambil saboh nyang mendang. Sampai ke rumah Dodi. Nah, ya, ya. Weh, kayak putuh ngai tun kah? Oke, kita masuk ke rumah dulu. Pokoknya rata-rata boh beuna. Lanjut. Di geubri boh kuini. Untông mirah ya. Tapi dah. Aja, han beleh nyan, geuboh mangat lagèe nyan. Mangat lagèe nyan geuboh. Nyoe geukheun boh si malakama. Anjay tu. Dah tak jamok. Dispenser, Pak. Galon. Pat rotan. Ha, ka bloe nyan lé. Oke, kita ke bawah. Mana nyang ka angkat lom? Kita akan menuju ke tempat untuk ta masak-masak manok. Ha, ada kawan di depan ni. Ha. Cakap OTW. Pane kuat jak u lampôh that. Ka balek, ka balek, ka balek keunoe keu tu puncong nyoe teuh. Oke, kita balik jalan dulu. Kita balik air kolam dulu, kita untuk bawa ke tempat masak-masak. Menuju ke lampôh. Alah, aku nak bloe silap. Ah, aku tai patu tengah saya. Ya, kita akan menuju ke lampôh untuk masak-masak bersama dengan teman satu angkatan pelatihan. Oke. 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 Ha, kita akan menuju ke lampôh. Ngon kai ke. Ah, galak that bak jak, ha. Keudua mé. Ha? Oke, oke, oke. Até nyoe hana kuwoe lé, ka seutôt kuboh. Inilah jalan menuju ke Krueng. Ya, ini udah ada perlengkapan buah mangga. Aduh, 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 aduh. Ah, si Aulia, hoi. Ko jiôh ko, oh, jih peunoh jalan, ah. Oke. Pacak na. Ya. Allahu Rabbi. Nyoe ka taduek ateueh, ateueh batée. Oke. Ah, baru bacut pada ya. Ka sesek nafas dah. Oh. Aduh, yo gede hari. Ah. Inilah suasana Lampôh Pinang rambutan. Tapi bak ka maté rambutan ah. Pohon rambutan. Kok le pacat? Ka silap lu mayang, ha? Ah. Allahu Rabbi Tuhan. Kita udah sampai di balai, di itu si Odin menuju. Mana jadi ka bloe utan, man? Hana utan mana jadi? Oke. Putus kat tengah jauh, that. Tempat Honda dia. Ya, hari ini kita berada di suatu lampôh, lampôhnya Bang Dodi. Ya, dalam rangka apa? Dalam rangka masak-masak. Masak-masak. Masak-masak kari. Kenapa mana ada dagun? Ini ada dagun. Kan mangat ini ada patang ini. Patang. Ini patang kau je. Sampai tu. Ya, dia. Oh, ya, ada. Ayo. Oh, cika kena bacat. Oke, kita balik ambil kereta dulu. Putar balik lom. Cit na pacat. Mau ambil kereta dulu. Watèe lôn eu laju bak pu meuseue keudè bak kos lagèe nyan kan. Kita balik lagi. Tak cok sepeda motor. Hanya tabang moto nyang na luwa tapeugah na tacok-cok keunan bak pelabuhan. Hei. Neb dengke pelabuhan dan trok kapai lé lom. Kita Ha, kobra he, di saya jak puta-puta balik. Tetu dah mak aku. Leubeh lagi jalan cit, hana le-le nah. Biasa keujak ngon Honda cit empat. Oke, sekarang kita akan menuju ke tepi sungai. Baru aja. Astagfirullahaladzim. Oke. Oke. Aduh, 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 aduh. Nah, inilah suasana kebun rambutan. Ini adalah jalan menuju ke tempat, ke tepi sungai. Nah, itu kan. Hak tinggi kupakai, hak tinggi kupakai nah. Ha. Oke. Ho, beutôi rumoh dia. Rumoh droe kah? Rumoh droe kah? Oke. Aweuek bunoe, aweuek, aweuek apa? Ni yang lagi rhah breueh. Teuka teungku untuk mantong. Hai man tacang bawang bak ta. Sikin ada bawa sikin kah? Nah. Ha, beres. Tacang ju meunan. Ha, tacang ju nang kantong, nang kantong. Nang kantong tacang bawang ni. Empat ngon tutup nyoe ju. Nyoe ka trok nyoe. Oh, ya. Nah, pucit pramuka. Nyoe sajak dakengan teuk le perpisahan, kan dia cit. Ya, apa itulah krung. Kan jeuet teuk pakai tim droe, tiga, pakai tim droe, Mat. Kan macam tim yang. Cuk bang, payoe ka deungon keutak. Pokoknya ada, siapa tenda siapa? Tahu ah. Jih dah hana katai. Balik. Balik, balik, balik. Ai, Bang Nabil, untuk yo, ye, yo, benda kupu-kupu malam. Nah, ka beres, jih dah setel. Kupu-kupu malam, kupu-kupu malam na. Hai, yak mita kayèe, lé, lé dokumentasi ye. Ho, rumah parang, ho parang. Hai. Kayèe ni empat tinggai tanya, dak bedén lé breuh lé. Oh, ka peudeh apui lé. Nyan keuh, nyan keuh. Apui lé ka mita kayèe. Oh, Bang Nasir. Bèk ka yok hai breuh ka daerah hai. Nu ju hai. Ya, betul. Pokoknya nyoe hana lumpah ya. Tahan jadi. Hana jadi baju bu. Ya, ya, ya. Bèk ilèe hai. Awak kah kan? Rujak ke? Terus aku bèe sabon, mangat cit aku rasa. Bèe sabon aku jaroe aku. Apa buat saya tak yang baik. Bismillah. Ibi pluk ke nyoe, jih dah. Ha, ina yang merdeh ni bipluk. Bipluk. Hana fungsi yuk, Pak. Aku hilang lé. Ancak. Ini tayeuh boh jih, ya. Pokoknya sampai meulukok, man. Payah pakai jih berani, tumpang. Apui beuhu ya, ya. Manok ka siap. Bumbu ka siap mandum, tinggai apui sagai. Ya. Bu ka siap empat, ka iya apui hari. Ai, saur ni kena ibu nong peka. Apa deh? Pat teuh deh baru trok keu pat. Imam Azhari ka nyan. Kenapa kau pekat kau? Neujak gunong Muhammad Azhari. Nyang udah kuli nan. Ha? Gobnyan nyang tinggai sidroe, gai pa. Gak tung dong gak jemput dah. Ketua rombongan tinggai. Hai. Jangan tak punya bu. Hai. Lek, sampai rumah ulôn tun ni. Yang mula undang. Mula tun di sampai. Rumah awak lu kota mak kaji. Jangan. Apa kah ada kujak rak krung noh? Ha? Itu rak krung. Ha? Aku tulung kah deh. Rugi, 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 rugi. Rugi dia tiga empat. Rugi na, Pak, na sendok nyan. Ha? Ini aku duduk juga tengok. Tudong, Pak. Ni pura. Boleh ni. Ha? Dia kacang sayur ni leh. Keunoe katik mantong nyan, ya. Nampak bawang, eh? Ada kucang di sana apa? Oh, ya, mau naik rok kah? Ah, mau naik, iya. Ah. Anak, ente nane? Bantu. Okey, mau naik je. Mau naik je empat. Sekarang lagi tumeh. Kape deh, ha? Bang, bang, kaleng, tinggal cok bawang, tinggal, tinggal. Santan nampak belah noh. Ni leh, bang. Jeuet, kape deh, ha? Hana jeuet, ungkap meunan. Tu pun dah perik. Nyan itu belangong nyan. Ha? Rasa itu kon meulungkok, nanti jangan meulungkok, kecuali kaya bak tangke je saboh. Bak samping kan. Meulungkok. Meulungkok ni. Kabuk ie lagèe deh sayang. Oh, kabuk ie. Lanjut kapleh. Ayo, boleh ke? Puas kapleh. Bahasa Peru. Kau bahasa Peru gunung ni kan? Be, nanti an pahala. Nah. Parang bak nyang suara? Bak nyang nyoe. Kalau ben paham tu. Hana mé sendok noh. Keupeue keu sendok? Katik nyang nyoe. Untuk Ha, leumpuk. Leumpuk. Tak, ba putéh mantong, ba putéh mantong. Katik jeuem kah. Jeuem stand di tak main buka dah. Apa yang nak hu, ha? Bèk kapru, bèk kapru, bèk kapru, bèk kapru. Allah Rabbi. Entot dulu ya. Taruh, taruh. Nah. Nyan beli bunoe kai mumpeuen nyan. Nah, nyan piôh, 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 pas apa tu? Dari rumoh dia tajak bunoe. Lé santan, lé manok. Tan. Nuar, dulu, dulu, dulu. Man. Ini abu dah. Sampai mudah dia, dia. Sampai angat. Ya, ya. Ka beres, teumpat duek bang ka beres kan, tapi meuruah hai. Ka payah hieng tu. Lagu ne, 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 ne. Hai, nu jaga nu. Kapeh butok tanoh di kulit kaya. Allahu Rabbi, kok beureh mata aku. Aku duek deh, ah. Tagun bu. Dalam jinoe rasa. Bèk lé nanti teuka lumpok, teuka kaju tu. Dalam jinoe rasa. Ada kaju, ada kaju meudan. Santan, bèk taboh jinoe. Nyang meudan mubé santan, meudan mubé alat. Bèk. Nyang meudan santan boh. Kalau boh mandum santan. Jadi kepu santan lah. Ada boh nang bu. Ha, taboh ie. Tamah ngon ie, tamah ngon santan. Ya, ha, ya ureueng keureuja kantô mandum, kan ada oh, keureuja masak. Nyan ka jih ka standar, ka standar jih lom deuk. Ka standar im dong. Nyan ji. Au. Ane ni. Tamah, tamah i. Kamu kawin lah. Kamu kawin lah, aman kalau na nyan lah, guys. Kalau na jalan ni. Oh, Lia. Di bawah pelan belah rumah, that na tu wak keureuja mandum. Dah sikrek. Ya, dah sikrek. Ilong bunoe kubah ilong boh geurundong hai ku kan. Cok tadi. Kalap yu. Na kara jaroe kah? Ka mesti deh. Hobi ya. Long. Cukup gram mambu. Makan. Pulang mambu si ramai. Beda katup, ha? Murah. Buleuen nah. Alah. Lihat. Lembut. Hantu betul kebun gleh ke nyan. Nyoe ureueng agam ka meunan-meunan nyan. Ka meunan-meunan. Ada dah peugah haba bangai. Mik me. Oke, kita aduk kuah dulu. Nah, orang itu ya, ulu teungoh meukawen, hai ya. Oh, lé haji tu nyoe, dago na. Lagèe dago rendang kon. Haji meuminyeuk ié tu. Bang. Kita berang, Bang. Saya memasak. Saya memasak kari ayam. Ngelawang ah. Apa dia betul? Tengah kaji. Anak tadin. Tengah matang manok nyan. Aduh lah, apa je berayo, Aulia? Nama masak ah? Bagah hangoh. Kaya apa? Kaya nyoe juga cok mie kajing. Ni baplu man, ha. Betul. Ada. Ci, yang beru, beru nah. Ci kaji. Nyoe salah jih bunoe keu ikot dah taboh sirah. Ada taboh ote. Ha, tinggal aku bunoe sirah nyan, ha. Masin kuah ha, satu taboh. Halo, Man. Untung dah tegal ote. Tegal itu ya. Pokoknya beumasaknya rasa-rasa cit bak gobnyan. Ini ureueng Korea lagi ya, Mak. Pleh, pleh. Aku mak lu. Ada, ada. Ha, tem lu kata makan apa? Ha, nah, ada, ada mending tak yang udah dia. Dia je mi agop jauh. Masih ujong. Masih ujong. Cok i, cok i, cok i kena. Beh, bacut mantong, boleh that. Boleh suat sama. Boleh, boleh. Ka nyoe sesi agenda jép kupi teuma ngon pajoh keurupuk. Tu nyan, Pak. Nyan na job nang uteuen nyan jak aju. Na job. Udah dadi. Dadi mangat, dadi kosong. Oh yo, dadi. Order mangat. Order. Pit. Bela indoor sabe. Wana gua teka. Wana gua teka, bukan masa kala baca tu. Cara cawa entah ni. Alami, yan, alami, yan. Sendok. Ranting kayèe. Lagèe nyan moto cawa, ya. Barista. Ni cawa je, yan. Cawa ngon ranting kayèe, ya. Leubeh mangat lom je. Leubeh mangat. Rasa-rasa kayu na. Alami nyoe, alam that. Tapi leubeh mangat. Ka, sesi plah botiman deman, Pak. Ini sesi plah botiman deman. Kuneng. Kuneng, botiman kuneng ah. Sama lagi rendang kau yo. Nyan ka preh lé tangen teuk, yang pokoknya kan beutho ka bacut teuk, tatamah ie sigoe teuk ka beureh. Merah kuning. Merah kuning hijau. Nyan pingan kèe nyang bèk buka. Apa, peue merek kan? Akulah yang terbaik. Tok Din. Oh. Bèk keunan aja. Kau kena baca aja. Ah, kena kacok layan. Kacok. Hai, di. Nyan ka peugah boh. Kena peugah keu pingan boh. Oh. Tipo, oh, tidur dalam barang. Ka kreh di jeban era beu es tadi that di. Apa ni? Nyang bèk ié jaroe keunan. Nyan, nyan, bèk. Neu sap, sap, sap lagi. Nyan keunan mangat. Meh lemak. Keunan meuduna. Ai, kau apa lagi kayu bèk. Nyan ka leumbut that. Nyan brat that, ka that, that. Oh, beuna sati ié. Memang harus ngon beudôh kan. Duro sawét dah. Ha, meukumat duro nang botiman Dodi. Pet. Nang sandar-sandar mantong? Bèk, kumaha tu bandum. Sawét dagun ngon sakai, pajoh di bawah rumah. Hai, hana soe tamah. Beutôi mak, bacut tadi. Kon boh sawét. Cuci mulut. Cuci mulut. Sekarang kuplah lu ngakah, bubah cuci mulut. Ya, beres. Tadi kan rasa kuah nama, na mata masin. Cuma mata kan. Berarti kan agak kental sih kuah sih walaupun tamah ie, ya. Tapi kayak kamu minyak, ha, nah? Kaji, ya? Agak itu bit nyan, agak masak. Ha, tu. Apa bacut teuk nyan, dah apa je? Pokoknya kapreh bacut teuk lah, bacut takap. Ya, iyalah. Tadi apa bacut teuk nah? Monggo. Alia. Alia. Ni kali kena kau. Oh, tinggal mita situ itu tu. Ka warna-warni je. Situ aku nembak aku. Nyan coklat nyan. Cappuccino. Boleh ka jadi letak anda ka baju bu, ha? Okey. Mang Jo. Ka. Ah, ka jok nyoe, nyoe jok keu si Jo. Kawé ka paloh ngon kawé. Bak mana na kawé? Dah, nyoe, jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Dah sayum lah. Lôn dada. Empelar ni cok, Pak. Hana kawé, hana? Hana. Beu, hana beu. Hana beu. Nyoe tabang nyoe, tabang. Oh, bak mana na kawé? Hana beu. Pahat siapa? Siapa satu lagi, pahat siapa? Oh. Pahat siapa? Johan. Totem. Salam. Oh. Tuh, nah. Parang ah. Oh, ya. Dada? Dada lông. Dada ya lông. Galak le that dada. Parang. Ana. Kaki. Masih krek kaki. Ya Allah, baik ilèe ka pajoh ilèe. Bukan jadro naba seugap lé beuraba. Sedang saya tengah leh ada penyubuh. Bahan mangat mandum. Berarti bunoe tadagun poh azan. Tengah leh rumah kak. Kamu abang air putih, mending kabi kelong tak eh. Hai kaboh ih taboh keudroe ku. Ya, cek tagun saya kabi. Empat ureueng dagun, empat beulangong karab. Bèk kuah ha. Bèk kaboh kuah. Mana? Oh, bawa iya ke mana? Ku chef. Kau isi lagi. Bantu. Apa? Oh my God. Masalah. Siap, kita akan pulang. Bojak ju kupoh nyoe ju, dah rabu beulangong. Kami minta mata-mata ka kalian. Kalian Dodi, aktivitas Dodi. Bu mak beuna peugah. Okey. Ya, berbohong. Si Dodi biasa watèe woe seumeubeuet. Semangat. Oh ya, semangat. Hai guys, aku mau pulang. Apa ni? Apa dulu? Kita akan pulang. Itu bor no. Mana itu? Hah? Itu bor. Enggak, ke apa? Por apa? Dokumentasi untuk kenangan. Oke. Hana ka kubloe memori laén, ha? Aku tamah memori mah item. Hati enak dong buat lo. Aku bloe memori laén. Ha, ya. Sesi rah beulangong di Abang Agus Salim. Nyan ban, ha. Beugleh nyan rah bang, ha. Punggong-punggong nyan, nyan. Bèk itam lé.